Ero, Xoossi galataa ekko. Hachchi qammaza Xoossi nuna shiishshi ha miishshazan gaththi kumeth yaw woradaa waanna liqamanabarete giyayssa waanna aawatara gaaggi ayssiza aawatara gaaggi nu beetekirstaanezi nam''ittoyin eqqana mala nuna shiishshi hachchi istta eessirinne istta masmare istta ayfe bessi diya chiggire la'issi diya huneta be'issi beyar sinttesa giyasan hayssas gaththida Xoossi galata ekko. Qasseka damo yaw wucce bekka nuus maadettirinne nu asho gidi nu taarike gidi ha beetekirstaaneza be'anas taarikeza anjissanas hunetaza be'anas giisinne naagettirinne omars galas awan taman xuugettirinne he biraza haa yeddirinne ha beetekirstaanezas ooththana giya asata naagettida asa Xoossi heen naago, Mikaaleekka naago. እና በመቀጠል ያው ta gaanas koyidayssi tani ta baggara giya gidikko hachchi yaw heezzanthe laythafe jamararanne yaw heezzanthe laytha gala gujjaranne waazay sabaka gobaye liqambare mikitil liqambare ooththada gam''ars ooththada gam''in hachchi ya taas laameteth gidishin ha'ikka ase woradabe yiirinne diya beetekirstaane darajjara daagime ooththanaw bessaasa giyayssan nam''antho yaw uttidayssa mala beetekirstaaneza woossanas haqeekkara anjjittara Mikaalebekka anjjo ekkara diya asaabekka anjjo ekkara Xoossabe diya asabe kumethabe hinxabekka sabakabekka anjjo ekkara giyayssan woradayya beetekirstaanezabekka anjjo ekkara giyayssan oothos shiiqizi uttars. Ha''i uttidayssan asseka uttidayssa gaathan dendaranne hachika ee waakkane ayzane qaxxareza waakkane Godaa wolqqan intte wolqqan Goday inttena naagidayssa wolqqan keeththazi keehi worideshin keekkeerayssa maaqiyasseka pude kessi yeggidaysappe duge maaqidayssa duge maaqiya diya ooththoza gaathan woyzi ooththanii ayzi ooththane giyayssa gubay gaathi gelidinne wonna ta ishazi diyaaqon liqe daaqone Tasfaye yoodirayssa mala liqe daaqone Tasfaye yoodirayssa mala addey keeththa hu'e shee bira. Tani ta beessebaya ta machchiyakka 300 bira. Ta nayche woxaate gakkira gidikko 500 bira. Ha'ikka asika damo indegana damo senbet tamaaren gaathan ooththiya naydikka oonakko gido anakkorakka woxxi qeeris listiro ucciya gidikkokka 100 bira gileezinne nuni xinqqata gakkanawu xinqqate xir 30 woykko ximqqate 30 gakkanawu kunthizinne qorqqoroza mayzirinne goobikko keeththaza indom halaythi laysirinne ye layth 2015 የዘንድሮ 15 ከሆነ 2016ን anjissanas alama aykkidayssa takataba gala tasfa oykkaranne anjittara wurikka anjin dereekka cimaykka anjin eeno gaaranne ta qaala gelada gelashin hadaraza inttes hadarakka inttes ingars inttenakka heen Xoossi naago intte baggarakka intte baggarakka Xoossi inttena anjjo nuus qassi ha masmaleza nuus piqaade izirinne amachachana mala masmaleza intte nuus nuuni ase nu qoppideza mala ase intte he baggan awu mala qoppi intte masmare aysta ekkanalakko nuna inttenakka nunakka wurssi salaame he inttekka salaame woththi arsaabankka salaame woththi haankka salaame woththi ha keeththazi anjittiya mala abaqaasiyaz nuna besso tabarsiyaz besso አስተባባሪ ኮሚቴ nuna Xoossi እና ያው አቶ አስፋ ለዚህ ያው በጣም አመሰግናለሁ። ብዙ ታውቀኛለህ፣ ታስተባብራለህ። መጨረሻ ላይ አማርኛው ላይ ይቅርታ ያንተን በጣም ስለፈለግኩ ነው። በቃ thank you አንበሳ። ጋዜጠ ነው።